Yes, good morning. Anay kabutan. Isog, isog ni isog, isog. Buoy tigli. A few moments later. Oy, ipit. Ah. Pangulay yung ganito ah. Pangulay, relax. Relax, dapat mag-relax. Tulog, kaon, tulog. Tulog ML. Hindi maglaba. Maoy niya, maoy. Maoy tiglabakong, maoy tigsiling. Ha? Maoy ni, lahi ni. Luto. Ita. So, maoy gini. Isog ni. Anak kadagkan sa kong labanan. Sus, ginoo ko hulyo. Napagin. Kulirit. Ipit bigyan siya tani ba? Wag gini na mao. Minti ipit. Pag binako ako isog. Isog ni maglaba. Pilaan. May magbulag. Magbulag ang dikolor o puti.